Cześć, witam Was serdecznie i chciałbym, żebyście w komentarzach wypowiedzieli się na temat tej kuchenki. Nie robiliśmy jeszcze takiej, a naprawdę wygląda według mnie świetnie. Są to kafelki w brązowym kolorze, takim czekoladowym. Drzwiczki i piekarnik mamy zrobione z żeliwa. W środku piekarnika pudło jest zrobione z nierdzewki. I oczywiście cały środek wymurowany z szamotu. Rama czarna, malowana farbą żaroodporną. Tutaj mamy szyberek na krótką i długą drogę. Kuchnia w dolnej części posiada jeszcze szufladę. Co myślicie? Bo według mnie naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Trzymajcie się cieplutko.